Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ekkán sobse dhoóñr hóbor, aijja ar hodin Gazar háziri. Illa Amerikar torfóttu hoiyé dé, onora ziyán riport aiyé dé dekór, yián Donald Trumpor torfóttu nize baade tweet gorí hoiyé dé. Toi bái, añárar hodé focus óilde, ek lombor focus óilde Gazar mazé hostage ókkol zin Hamasor átot asé, ín focus no añárar. Ín tók goi Hamasor átor mazé. Añára zodi Hamasore dóngco gorí félai fari dile, mani Hamasore dóngco gorí félai dile, zin Hamasor dóri zin manúic ókkol asé, ín nizore nize ki ói zaibo, eri di ói zaibo, ítara nize nize wafes aái zai faribo, en hoibo. Toi bái, illa Netanyahur hote ki ói, Hamasore hótom gora, Donald Trumpor hote illa Hamasore hótom gora, illa tara duní zonor mani óilde Gazar mazé genocide gora barai felon. Ítara hoi faribo en Hamasore hótom gora no zaibo, Hamasore hótom gora no zar dóile jong hótom no goribo. Toi ítara hoódde Hamasore hótom goijjum. Toi Hamas hótom no dóri ítara goijjum hoddúr? Toi bái, yián mani ki? Añára illa hamla gorát tákim, jong lamba gorát tákim, añára jong bon no goijjum. Ítara hotáttu sáf gorí yián jinis yián buzá sar dé bái. Añára jong bon no goijjum, illa jong solat tók. Hotá yiánoré buzá sar. Bilkul Hamasore ítara hótom gorí faribo, hotá ziyán hoór yián bilkul misá hotá bái. Toi bái, Gazar Folostinor Hamasor babote innore hoiyé, hás gorí abar ar lamattú riport zin asé, lamba gorí, ere dhoóñr dhoóñr gal ókkol maijjé, te hoódde añí 6 macor bútore só jong bon goijjí, on goijjí, en goijjí. Toi añí Iranor nuclear facility re dóngco gorí félai. Mani añí lagó beci mani dhoóñr president, añí cántir ham gorír on, en, ítar ngiti te hoi faro onora, zin só jong bon goijjé buli hoór bái, in honi no mane, Thailandor de kombol, Thailandor logó ziba soille jong iba, Iranor iba, Iran Israel ziba soille iba, endilla Pakistan, India, endilla, illa Azerbaijan, Armenia, tara endilla illa hodin ki goijjé, jong ita agottú gora bái, in honi ar age jong no accíla, Donald Trump no aibar agottú jong no óiyo. Donald Trump aibar só zagar mazé jong bon goijjé, lorai bon goijjé hoór, ei zagar mazé lorai óiye diyo Donald Trump zoriya, Donald Trump ai baade. Toi bái, ite jong in goráiye, yá baade bon goijjé. Jong ite goráiye bon goijjé baade hoódde añí beci cántir ham gorí duniyar mazé añí jong ókkol bon gorír, añí hoódde en president ziba hoódde 6 macor bútore hoódde só wan hoódde dhoóñr dhoóñr jongor ki goijjé, bon goijjé. Añí hoódde beci bála ham gorír, hoódde endilla gorí ham gorá foribó, no faille ebbe no gorá foribó, noóile hoódde endilla gorí añí gorí gorá foribó, en hoór bái, endilla gal marat asé. Ite óilde Peace Nobel Prize loibolla buli fakka de. Peace mani fura duniyai cánti saá de endilla Nobel Prize. Ziba Nobel sú asé ibar loibolla buli te beca beci gurai ókkol der, jong ókkol agottú ite goraba, yá baade ite hótom gorí, yá baade social media mazé guzore, añí jong hótom goráiye de, añí beci cántir ham gorí de, on de, en de gal marat táke. Ze Donald Trump e aijja Gazar mazé beggún maincóre genocide goré de Donald Trump, buzó na, ite ar Amerika ye hás gorí ite aijja cántir la buli Nobel Prize tuar. Toi bái, yar baade ei hóbor yián Donald Trumpor torfóttu Hamasore hótom goríle mottor manúic wafes aibo, hotá yián fúniyore bái, zin ki ókkol asé, hostage ókkol, zinor Hamasor átor mazé zin manúic ókkol asé Israelor, ítarar family ókkol zin asé, ínor torfóttu bái Donald Trumpore ki goijjé, illa ekkán siñçí di félaiye. Mane Donald Trumpore hás gorí hoiyé de, ín gurai ar no dis, tui toi, mani Netanyahur bafa ite. Netanyahu ye hoódde ziyán ziyán de, Donald Trump e hoón mani ítara hoódde family ókkol, manúic ókkol íne hoódde, ín te no suraibar hotá. Zin Gazar mazé ehón añárar family r manúic ókkol asé, hostage boni asé Hamasor átor mazé, ín ehón tuáñra deal goró, jong bon goró, war or loraire hótom goró, tarár loi Hamas loi deal goró, yá baade manúic ókkol zin asé ínore surai felo, añárar family r manúic surai felo, en gorí bái hás gorí Donald Trumpore hoiyé. Hontorá bái, zin hostage gorí, mane zin Hamasor átor mazé manúic ókkol asé, ítarar family r manúic ókkol zin asé, ítarar torfóttun Donald Trumpore hoiyé de. Ín gurai turai ín no dis né, baade ki goró, deal Hamas loi deal gorí, deal goríyore, añárar hostage zin asé, ínore liyan, jongore bon gor, en hoiyé hoiyé. Toi bái, hás gorí sobse dhoóñr hóbor óilde bái, Israelor torfóttu ehón hamla gora ar ina dhoóñr dhoóñr hamla beci barai de félaiye ar búka raka hána goilto no de beca beci barai félaiye. Onora ze maiyafua dekór muúntu na sóbir mazé e maiyafua íba Israelor torfóttu beci dhoóñr gorí hamla goijjé, hamla gorónor zoriya bái e maiyafua íba kiyór tole ói giyói goi. Endilla kuthá ze tomar guñça kuthá ze báñgiyore bái fori giyói goi. E kuthár tole ói giyói mani endilla feñsa, mani kuthár bángar zin ki ókkol asé, simentor debal ókkol bánga asé, inor tole ói giyói zoriya e maiyafua íbare aijjó foijjonto tuwai no fa, en hoiyé riportor mazé lok fai bái. E maiyafua íbare tuwai no fa aijjó foijjonto, ziyata asé naki mora asé. Ziyata asé mora asé onora báfo na. Kuthá dhoóñr dhoóñr debal ókkol, guñça kuthá, tin sair tala kuthá bái báñgi zodi foijjé zodi, ér bútore manúic zeto zon táibo, tók bái kintu zinda táibo, bilkul no táibo. Tók bái kintu maiyafua íba aijjó zinda asé, mora asé, aijjó foijjonto tuwai no fa, en hoiyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde hás gorí bái zin Arob dec ókkol, musolman dec ókkol, zin Arobor asé, Arob dec ókkol asé, Arob country, tarár torfóttu zin hána felai, hána felar fán gorí zin natok gorér Gazar maincór lói, zin ki gorér bái dúka der Gazar Folostinor manúic ókkol, zin dúka der de Folostinor illa atafacé zin Arob dec ókkol asé, tarár torfóttu natok gorí gorí zin hána felar uottún feling loi zai zaire hána ókkol felar bái in felanor zoriya indilla uggwá buzurgo manúic mani illa murubbi manúic iriya ibar gar uore hánar box foijjé bái. Hánar box zin uottú felai in ibar gar uore foijjé, entu uggwá box foronor zoriya e Hán Yunis hoiyé ziyán zaga asé, onora bout fúinno de asé Hán Yunis hoiyé zaga iyanor mazé, te e céher iyanor mazé riba e murubbi manúic mara giyé bái. Kiyór zoriya? E Arob decor hána in felanor zoriya, hána inor box murubbir gat foijjé goi de bái. Onora yar age beca beci hána in furi furi manúic morer, hána in felar de hone Arob dec ókkole. E Arob dec ókkole te dur immot nai de zin. Tobe hás gorí ore zin Egypt asé, Egyptor border dake buzón bái, 6000 truckor uore lóti hána asé. 6000 truck, ek truck hoin hoto hoto truck hoi fare na, hodún hána hoi fare na, asé de borbad zargói de zin. Tiyai tiyai, tiyai tiyai, duromma garir mazé hána in borbad zargói de, zargói de. Tobe in golai bolla Israel no hoór, Israel bod hoiyóre in hána golai te de Gazar manúic ókkol duk far, noile toror añára indilla goijjum. En hoór bái in hána in golai no hoór na, hána in no golar. Arob dec ókkole ki gorer? Uottú zaire felar, felanor zoriya ei yiántu saf gorí buza zar de ei Arob dec ókkol ini Folostin, Arob decor zin government ókkol asé bái, tará marer de Folostinor maincóre, saf gorí buza zar de. Israel, Amerika no, sirif ei Arob decor zin government ókkol asé, sorkar ókkol, baicca ókkol de asé, in fottí ekzone Gazar manúic ókkolore kún gorí, kúni gorer de bái, marer de, yiánor bisar hámaka incállah Gazar Folostin manúic ókkol tará hámaka saibo din ede. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor bái, sobse beci dhoóñr. Háñt zon foijjonto illa Gazar manúic hánar búkkor zoriya mara giyé bái, giyé de din ibar mazé. Giyé de din ibar mazé háñt zon búk bordac gorí no fari, sirif addhigan loi bái samman loi asé de. Ar kessú nai, indilla mazé bái dor horai dor horai zan giyé de hozonor, háñt zonor. Sirif addhir de sam, Gazar manúic fuain dekíle, ere háñt zonor bútore bóle duizon gura fuain. Háñt zonor bútore duizon gura fuain, fañs zon illa bura manúic, dhoóñr manúic dilla. Tobe en bafo sai. Uácca tákite, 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 uácca tákite, ar bordac gorí no fari, onora bafo. Hondilla loi fán lage bái. Honikka guli mari mari félai de bóle hotá accíl bái. Uácca, uácca gama zin asé gussó in fuai, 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 homi, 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 uácca tiracca táki tákite mara giyé de bái. Onora uggwá antas goró sai. E hondilla dukkor fán lager manúic, zun uácca morer de manúic ókkol asón bái. Tiracca, uácca, tiracca, hoçé faní, hoçé bát hái no fari morer de manúic fúnun. Hondilla lus, hondilla dile duk fai, hondilla ocánti gorí manúic mara zai, onora bafo sai. Kintu in Arob dec ókkole no deker, musolman dec ókkole no deker. Kintu tará honokkán kessú no lodde, action no lodde kiyólla? Hás gorí bái beci sintar hóbor, beci sintar hotá. Tobe hás gorí ore Gazar mazé hána loi hondilla duk fadde, hondilla ocánti fadde, onora video saile buzi fariba, onora video sai. Gazar mazé gura gura fuain bái, hána nai, hána nai, tará hána faibar hono acá nai bái. Sirif acá gorí balti loi tiyai de, kessú kessú hána bái, kessú kessú bái. Dua dua gorí gorí hána fadde bái, dua dua. Ar hoddún asé onora só, beci gun só, maincór lain gun só. Hána loi ore manúic loi hoddur bec kom. Buzón né? Hodinor uácca manúic ar hána hodin tarár muntu asé. Tobe onora zin dekóra, hoçé hánar lain, hoçé deci. Et deci zin dekór bái, unle hánar lain loi búkale bilkul no bole. Tobe Gazar mazé e indilla halot soler, soler de hon Gazar mazé. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor bái. Onora só report ziyán asé, yíanor mazé hoódde Israelor ziyólor mazé, Israelor mazé, Israeli ziyólor mazé, Israelor Yuhud, zin Israelor ki ókkol asé, ziyól ókkol asé, inor mazé Folostinor manúic ókkol zin ziyólor mazé, hon ziyólor mazé diyé de asé, dóri dóri Folostinor manúic, West Bank ottu dóri manúic ókkol ziyólot diyé, Gaza ottu dóri manúic ókkol ziyólot diyé bóle. E manúic inore Israelor ziyólor mazé endilla kuñredde ar tear gas óile sukóttu faní aizagói de uggúa gas asé, onora bout dekó, manúic ókkole protest ókkol goré de gas uggúa mare, tear gas ibá maille ibá suke muke ono kessú no dekíba, sukóttu ki aizagói, faní aizagói. Endilla ibá gas ibá de, mane kuñredde endilla sukóttu faní aizagói de endilla gas marer en hoiré hoiba. Kuñr lagai de, hoçé ze manúic ziyólot tarare kuñr lagai don mari, gas maron mari, suk saiyóre. Onora buzí faron né bái, Gaza halot, Gaza Folostinor manúic ókkolor endilla gorí zulum. Endilla te bái onora bafo sai, Folostinor manúic ókkolor zin ziyólot de, in bái ziyólot táki baade, buzón né bái, uácca tirácca ziyólor mazé asé, tarare abar kuñr lagai don hoilé, tarare gas, sukor gas marer hoilé, onora bafo sai, hondilla hotora fán lage. Tobe ekkán sobse dhoóñr ar sintar hóbor óilde Gazar babote. Tobe report or mazé hoódde adá million, adá millionor mani 5 lak. 10 lakor mazé 1 million to. 5 lakor mazé adá miliyon, adá mani 5 lak foijjonto Gazar manúcor halot ehón endilla ói giyé, taráttu kessú nái háibolla. 5 lak manúcottu na faní asé, na hána asé, ek tukura dua kessú háibolla nái. Ehón Gazar mazé endilla ói giyé de manúc holak 5 lak foijjonto manúc ben. Te ben manúc inú ze honó thaimot onora fúniba asé asé fañs zon, 10 zon, 15 zon, 20 zon, 30 zon, endilla asé asé more de endilla hóbor onora muúntu aibó lok faiba. Kiyólla hoilé ben halot Gazar mazé Folostinor mazé házir mumkin hóraf ódde asé de. Te ben bála ódde endilla nái, bála óibo fán lage diyó nái mumkin kiyólla hoilé Amerikar de Israelor zin hotá muúntu onora fúinno, ín muúntu onora báfi só asé, cánti aibó, Gazar mazé zulum, genocide ín aró baribó, genocide ín bilkul aró mumkin baribó, ín saf dahá zar ben. Házir ze musolman dec ókkolottu mata fuitto, fura duniyar mazé buzó né ben, házir ore ze musolman dec ókkol, powerful dec ókkol asé, noile Folostinor sai, era hoto Saudi Arab border, era hoto Turki, era hoto endilla Egypt, bekkún takot wala musolman dec ókkol ben, zara saito buli faitto, tara nizam mari takonor zoriya saf gori ekkán jinis buzá zadde, Israele zin gorer, inor mazé ei Arob dec ókkol ine ar hás gori Turkiye sáñt der. Folostinor manúc ókkolore maribólla Turkiye ar Arob dec ókkole sáñt der ben. Onora hodinla musolman dec ókkole sáñt der niki? Onora juab do sai are. Aijja endilla 2 bosór furar goi de gin zulum goijje de, engori goi de, hono Arob dece sodori bon goijje ni Israel, Israel aci foijjonto sodori gore de onora hoi faron billion billion dollar tiyar sodori aci foijjonto Egypt, endilla Turki, Saudi Arab, endilla Dubai, Bahrain, har ekkán Arob dec ókkol onora gore de hoi faron sodori. Te iyanor mani ki? Iyanor mani óilde Folostini manúc ókkolore, ei Arob dec ókkol, Arob dec ókkolor zin ehón sorkar ókkol asé, ítara maredde. Sirif Israel, Amerika ar Europe dec ókkole maredde, Kiristan ókkole maredde no, Yahudi ókkole maredde no, ei Arob decor musolman ókkol asé de, íniyo Folostini manúc ókkolore maredde. Zeén thaimor mazé fura duniyar endilla dec ókkol beca beci endilla kessú dec ókkol asé, zine Israel loi asé asé dur ói zargoi de asé, kintu onora só report or mazé Serbia hoi ekkán dec asé, ziyane 1.6 billion, 1.63, 1.63 billion tiyar hátiyar kinibo hoiyóre Israelor uggwá endilla company loi ki goijje ben, Elbit hoiyóre uggwá company asé, ibá loi defense system or deal goijje ben, ibá loi ki goijje, defense system or ki goijje, endilla deal goijje, hone Serbiaye, Serbiaye ze Israele genocide gorer Gazar mazé, e Israelor fuañti 1.63 billion foijjonto tiyar hátiyar deal goron mani in ki bái? Saf, saf ekkán jinis dahá zadde yián óilde Israele zin genocide gorer, inor mazé añára support gorí, Israele genocide gorer de inor mazé añára bilkul support gorí, añára inor mazé Israelor helaf no, Israele zin gorer in bála gorer. Israele zin gorer in genocide no. Israele zin gorer in bála gorer, in genocide no. Ótolla añára Israelor fuañti ki gorir de? Sodori gorir de. Mane fura duniyar har ekkán decottu buzá foitto Israele zin gorer in genocide. Añára hono dece Israelor sodori no goijjum, bon no goijjum. Israele ettún foijjonto bon no goijjum, zettún foijjonto Israele Gazar Folostinor manúc ókkolore endilla two state solution mutabek dec mani no lor. Ar Gazar mazé hána gola zettún foijjonto Israele hono sodori no goijjum, zettún foijjonto Israele genocide gora bondo no gore, en hoile matro Israele 10 minitor bútore bondo gori félaibo saf gori, bekkún. Te ben fura duniyar beci zin dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, hás gori Arob dec ókkol zin asé, in Israelore in gorer de inor mazé fura fur sáñt der, inor zoriya Israele aci foijjonto gorat táki faijje de Gazar mazé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Israelor bútottu aci dilla for onora só sóbi ziyán asé, yíanor mazé raittar sóbi ben hoduggún manúic dekkón ben, report mutabek 2.5 lak foijjonto manúic, 2.5 lak hoile hom no ben, 2.5 lak foijjonto Yahudi ókkol neliyóre Israelor rajdán ziyán ki asé Tel Aviv asé, yíanor mazé ben 2.5 lak foijjonto report mutabek edún manúic ókkol neliyóre ben illa zongore bon goríbolla buli ore Hamas loi ore deal gorí ore, zin Hamas or atót manúic ókkol asé, inore súraibólla buli ben endilla ki hoór de protest goré de holak 2.5 lak. Toi ben 2.5 lak manúic óile hom no, edún manúice protest gorér mane ekkán jinis sáf gorí buzá zadde. Illa Yahudi ókkol yó no sár zong hoddé yián kiyólla hoilé beca beci illa kissú Yahudi ókkol asé, beci hótara Yahudi ókkol asé, ben házir bekkún one ek dhoilla no. Toi onora só 2.5 lak Yahudi ókkol mane ki goron, zongore bon goríbolla hon mani yián ekkán cóñço hotá no. Toi ben illa bekkúne no hoók na. Mesal cótor mazé 10 zone hoó, 10 zone hoó dóile 10 zon íba hámaká hoó hoibo añáttu onora riká 10 zone zongore bon goríbo hoór. Bon goríbolla buli hoór, yián hoó hoibo. Te se foijjonto onora só sóbir mazé dahá zar ben hoddún manúic sá. 2.5 lak zibá hoir ben, ehón sóbir mazé edún aró no uçíbo. Héndilla gorí ki goré de, sirif protest goré de zongore bon goríbolla buli hoór ben. Házir. Toi ben aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video gán beci lamba ói giyé. Ar beci házir ben beci zoruri hóbor ókkol etolla lamba ói giyé. Toi onora video gán share gorí support gorí zaiba ben. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.